Sakal di mana ibe? Cinta, air lada. Aldi lada, lada ni dikirim. Sakal ni berada sih pun jangan garuk. Al, amal. Ala milih. Daji ni bantai kita hati Yesus. Yesus. Gorala jadi ni, mewita awal.
I don't know how to do it. I don't know how to do it.
Real tapi real. Oh, air ko airline jiru mana real udara. Real tapi udara. Mereka kuasih sini nak. Sorry, sorry. Nada big tu. Nada sal suhu ni tu. Jadi suruh pergi ya kan? Orang mau urus kajar je kan? Lepas. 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 Lep